Tidak lambat sekalian lah orang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kama shallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin khalilatuhu wa rasuluhu wa wasilatuhu wa talaha ya ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Sakanca sadhâjâ, tan-tarètan sadhâjâ, jamaah anggota sadhâjâ sè kaulâ hormati. Tamana sadhâjâ kiyaè, ustad, kiyaè, guru ngajhi. Langkong-langkong kaka' tembon sè alhamdulillah malem mungkin hadir. Datang Kaka' Agil. Sè bhâdhân kaulâ hormati juga Sahibul Hajah, Sahib Muhammad Maskur. Ghâlluwân Tangghâ'ân Ahmad Muhammad Maskur. Maskur. Ih. Tarètan Maskur keluarga. Sè bhâdhân kaulâ juga mulia. Alhamdulillah, kesempatan dalam kesempatan, Om. Lima manabi kaulâ tetep bisa jalanaken kegiatan rutin setiap bulan. Kompol. Sambil usaha nyarè jhâlân semma' kaulâ dâ' ka Ghustè Allah. Lèbât bisa sareng-sareng adzikir dâ' ka Allah. Karena kadang-kadang adzikir kadhibi'ân ta' mampu. Tako' ta' dhuli nogghâ. Mulai mo-ghurumo, salèng sothok, salèng sothok, salèng sothok, salèng jhungjhung, salèng jhungjhung, salèng jhungjhung. Pola dhuli dhâddhi sè semma' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Buat abang Cina, setiap setengah bulan panèka sadhâjâ padâ kaulâ dhâddhi sehat. Amin. Kesehatan barokah. Amin, amin, amin. Semoga tambah umur sè barokah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Karena lastarèna panèka ghi' bân polè acara haflatul imtihan. Dan ghi' bhuru sareng Ki Agil gitu pula dari haflatul imtihan juga, Tuhfatul Mubtadi'in, Bilpura Timur. Sempat du-guru ojhân. Jadi, sampè' ta' bisa ètempataghi neng tempat sè èsiapaghi panitia karena tempat telejjhuk. Alhamdulillah, bisa lastarè acara tersebut. Sanaosan ini alè dâ' musholla. Dhâddhi, kaangghuy manyèngkat bâkto, torè pas langsung dâ' ka inti pamaosan dua kitab. Jadi, sè partama, ada molaè dâri maosan kitab Mustalah Hadis. Pak, Pak, iyâ, ta' toron, namanya. Ta' toron. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa ulumikum fid darain. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Khamsu shalawatin iftaradahumullah. Khamsun shalawati, khamsu shalawatin iftaradahunna Allah azza wa jalla." Hah? Di babana. Di atas ini. Khamsu shalawatin katabahunna. Katabahunna. Khamsu shalawatin katabahunnallahu 'alal 'ibad. Faman jaa bihinna, faman jaa bihinna wa lam yudayyi' minhunna syai'an istikhfafan bihaqqihinna, kana lahu 'indallahi 'ahdun an yudkhilahul jannah. Wa man lam ya'ti bihinna falaisa lahu 'indallahi 'ahdun, in syaa 'adzabahu wa in syaa adkhalahul jannah. Rawahu Ibnu Majah 'an Ubadah bin Shamit. Khamsu shalawatin, dhinèng lèma' bânnya'-bânnya' shalaten. Luhur, asar, maghrib, isya, subuh. Panèka katabahunna. Awajibaghi hunna dâ' ka iyâ sè khamsu shalawatin. Allahu pasèra Allah 'alal 'ibad, attas bânnya'-bânnya' kabulâna Allah. Wajib. Yutsabu 'ala fi'lihi wa la yu'aqabu 'ala tarkihi. Yutsabu 'ala fi'lihi wa yu'aqabu 'ala tarkihi. Ketika wajib èghânjhâr bagi sè alako, èsèksa bagi sè atinggal. Dhâddhi bilâ bâdâ kata wajib, pas tadâ' panabârân polè, kodhu lakonè, coma alakonè sesuai ketentuan kakowadhânna bângsa. Allah ta' merret, Allah ta' maksa. Sè penting sholat tetep bisa èlakonè. Walaupun aropa-ropa sesuai kalabân kakowadhânna bângsa. Faman jaa bihinna, faman dhinèng sabbhân orèng jaa panèka ngalakonè iyâ sè orèng bihinna kalabân iyâ sè khamsu shalawatin. Wa lam yudayyi' bân ta' ya-nyèya'aghi iyâ sè orèng. Ta' ya-nyèya'aghi minhunna dâri iyâ sè khamsu shalawat. Syai'an dâ' ka sèttong-sèttong istikhfafan karana ngènthèng bihaqqihinna kalabân hakka iyâ sè khamsu shalawatin. Dhâddhi artè, alakowaghina bhâjâng betul-betul noro'è sesuai kalabân sè ècontowaghi Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, mastè, Mak. Mon soal abâ' ngorangè napa sè dhâddhi bâdâ neng è dâlem sholat, asalkan ngorangè nèka ta' bisa arosak ka sholat. Tor jhughân ta' kèng karna ngèna-ngèna. Bânnè kèng karna ngèna, bânnè kèng karna nganggep-nganggep ènthèng. Pun coma sabâgiyân daripada atoran sunnah bâdâ sè ètinggalaghi, tapè abâ'na bânnè istikhfaf. Dhâddhi sè maksod wa lam yudayyi', ta' wang-mowang iyâ sè orèng. Ta' wang-mowang iyâ sè orèng, minhunna dâri iyâ sè sholat wa shalawat sè lèma', shalawat, khamsu shalawatin nèka. Ta' wang-mowang sè andâ' ka sèttong-sèttong, istikhfafan, istikhfafan karana ngèna-ngèna. Ngèna-ngèna bihaqqihinna kalabân hakka sholat sè lèma' bâkto nèka. Umpamana è dâlem sholat bâdâ bânnya' kasonnatan-kasonnatan. Sè lakar sonnat nèka nyata dhâddhi hakka sholat, maka dhâddhi hakka sholat, sholat bhâkal dhâddhi lebbi samporna, bhâkal mengarah tojjhuwân sholat nèka dâ' ka ghâmpang ètarèma, umpama kalabân ngalakonaghi hal nèka. Ternyata jhughân sampèyan ènthèngngaghi, ta' èlakonè. Masa umpama kaulâ bân panjhennengngan maos-maosan sè èsoprè, è antarana bâdâ sè tello'-tello', pas ta' èbâca tello'an, kodhu èbâca sèttong. Kadhina è ruku', "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi," tello kalè, pas èbâca sakalèyan, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi." Sujud, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi," pas èbâca sakalèyan. Tapè sampèyan bânnè nang-ngèna. Bânnè nang-ngèna, artè bânnè apa nè? Ta' ngapentingngaghi bahwa hal panèka Ongghuna jhâ' bâgiyân daripada sè nyampornaaghi sholat. Coma kebetulan abâ' teppa' bâ' males, abâ' teppa' lesso, atau teppa' atau bâ' tertekan karena bâkto ampon la mepet ta' muwassa, bâkto ampon la ta' lèbâr, ta' lowas. Kakè dhuhur la ra'-bârâ' asar ompamana sa sore. Atau la ra'-bârâ' maghrib, jhât-lajhât abâ' ta' ollè ngalakonè sè sunnah ampon. La kodhu alakoaghi sè wajib. Maka hal panèka ta' dhâddhi sala kaatoran maksud. Dhâddhi Allah tetep ada, Allah tetep ajamin, kana maka bâdâ lahu panèka dhâddhi sè orèng indallahi mungko Allah, ahdun ponapa parjhânjhiyân, ayyudkhilah. Ahdun pon parjhânjhi ayyudkhilah. Ayyudkhilah, dâ' ka kodhu kalabân kodhu maso'aghi ya sè Allah, dâ' ka ya sè orèng, al-jannata, dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi pagghun ollè jhânjhina Allah. Pagghun ollè jhânjhina Allah. Allah Ta'ala kan andi' jhânjhi. Jhânjhi bagi orèng sè alako bhâghus, Allah Ta'ala bhâkal males. Jhânjhi jhughân Allah, dâ' ka orèng sè sholat, mon orèng sè sholat, maso'aghi ka sowarghâ. Dhâddhi, ompamana awang-lowangè sakonè' dâ' ka atoran sè bâdâ è dâlem sholat, tapè ta' sampè' arosak dâ' ka sholat, sampè' ta' adhinggâl sè wajib atau ta' adhinggâl rukun, ompamana. Nèka ta' masalah, asalkan ta' nangèna. Dhâddhi, mon nangèna, mon ngèntèng-ngèntèngngaghi, ongghuna abâ' kowat, ongghuna abâ' tadâ' odzur. Sing polong koca' sonnat, ah, jhâ' ghun sonnat. Nèka bisa jadi, napa? Dan terusna nèka, "Wa man lam ya'ti bihinna." Mantine saporana orèng lam ya'ti panèka ta' nekkanè sè orèng. Bihinna, kalabân, mantine saporana orèng lam ya'ti ta' ngalakonè maksudnya sè orèng. Bihinna kalabân sè khamsu shalawatin, falaisa lahu, maka tadâ' lahu kandhâ sè orèng indallah, Allah, ahdun, mon majhânjhi. Jadi, ta' ollè jhânjhi bâlessan sowarghâ dâri Allah. Bisa jadi, in sya'a, lamon kasokan Allah, adzabahu, nyèksa Allahu dâ' ka sè orèng. Wa in sya'a, bân lamon kasokan Allah, adkhalahu, maso'aghi ya Allahu dâ' ka sè orèng, al-jannata, dâ' ka sowarghâ, bi rahmatihi, kalabân rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kasala'an, kakalèrowan, kalabân panjhennengngan è dâlem sholat, sè èsa-paksa'aghi, nèka bisa jadi karena sholat nèka laèn bân ibadah laèn, maksudnya termasuk sè tadâ' hubunganna bân orèng. Sholat nèka makè èdinggâllaghi, ya, ghun coma bân Pangèran. Ya, lakonè nèka jhughân bân Pangèran. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan adinggâl ka sholat atau sebagian dari hal sè ngèbâ sampornana sholat panèka èdinggâllaghi, pas ta' èlakonè, nèka ècan Allah. Manabi Allah kasokan nyèksa ka kaulâ bân sampèyan, ya tarèma sèksana Allah. Mon Allah ta' nyèksa, karena Allah Ta'ala bâdâ sè èkalèburin dâri hal sè laèn dâri orèng nèka. Ya, hak Allah. Coma tetep abâ' nyambung dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau sadhâjâna sè nyontoin sadhâjâna hal bhâghus atas pengabdian dhâ' kaulâ dâ' Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Ibnu Majah, riwayat di hadis, pesan Ibnu Majah. Dari sahabat An Ubadah bin Samit, An Ubadah bin Samit, dari Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bân adhâbu polè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khamsu layalin la turaddu fihinna da'wah." Khamsu salawatin, khamsu layalin, dhinèng lèma' bânnya'-bânnya' malem. La turaddu, panèka ta' ètolak, fihinna, neng dâlem sè khamsu layalin, ad-da'watu, ponapa du'a. Bâdâ lèma' malem sè mon kaulâ bân panjhennengngan adu'a neng lèma' malem nèka, ta' kobâtèr mon du'a nèka ètarèma Allah. Pertama, awwalu lailatin min Rajab. Pertama, malem pertama dari bulan Rejeb. Jadi, malem pertama dari bulan Rejeb. Tangghâl tong malem. Jadi, malem matè nèka. Bulan Rejeb tangghâl tong, udah ada malem tangghâl 1 bulan Rejeb. Nèka malem istijabah. Malem katarèmana du'a. Wa lailatun nisfi min Sya'ban, sè nomor dua, bân malem saparo dâri bulân Sya'ban. Sya'banan. Malem Sya'banan. Jum'at. Oke. Malem Sya'banan. Ghânèka tamaso' malem sè ètarèma Allah sabâdâna du'a-du'a malem. Nomor tello', wa lailatul jum'ah. Nah, mangkèn nè. Wa lailatul jum'ati, bân malem Jum'at, malem Jum'at torè ambil kasempatan, napa polè cè' polè along-polong kompol, cè' biyasa malem Jum'at. Kalau bânnya' adu'a, bânnya' adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, du'a bân du'a sè nyambi dâ' ka abâ' bisa sajân tamba, bisa èkalèbunè Allah. Ya, ta' adu'a, ta' adu'a sè nè-anè. Ta' adu'a sè nè-bânnè. Du'a sè lakar akibat dâ' ka abâ' sajân tamba lebbi teppa', atau sajân tamba lebbi semma' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè nomer empa', wa lailatul fitri, bân malem tellasan. Malem tellasan Rama. Wa lailatul fitri, bân malem tellasan Petra. Malem tellasan Fitri. Wa lailatul fitri, bân malem tellasan Rama. Wa lailatun nahri, bân malem tellasan Rajâ. Insyaallah, mon sè umum malem Senin. Insyaallah, mon sè umum malem Senin. Iya, Senin. Insyaallah. Di malem Senin, tanggal malem tanggal 10. Tapi wukuf ada tok. Wukuf ada tok. Jadi, wukuf ada tok berarti Yaum Arafah, apasa arè Sabtu. Puasa sunnah berikutnya Yaumun Nahar arè Senin. Arè Ahad gulung ghellem. Tellasan. Oke, insyaallah, insyaallah. Insyaallah stop. Stop. Tarwiyah, oh, jadi ya, kan? Jhâ' rèng hitongan tellasan nèka, tarètan, tadâ' hubunganna bân bâdâna wukuf. Hubunganna bi' bâdâna tangghâl maso' dâri tangghâl 1 bulân Rajab. Dhâddhi, mon hitongan tangghâl la èsabâ' bân tangghâl ru'yat nèka cè' pon la ditetapkan. Mon tangghâl 1 bulân Rajab tangghâl sekian, sè ngèbâ ka tangghâl 10 nèka tangghâl 10 arè Senin dâteng nèka. Kita napa tellasan Senin, ayo mo Arafah, arè Ahad. Arè Jumat. Arè Jumat, Ahad. Arè Ahad. Jadi arè Arafah, ayo Arafah arè Ahad. Jadi, sampèyan apasa nèng malem Ahad, nawaitu shauma ghadin an shaumi yaumi Arafah. Jadi apasa arè Arafah. Tapi Arafah nama arè, oh. Cè' ghun yaum Arafah. Yaum, hari, ingat. Bânnè yaumul wukuf, bânnè yaum Arafah. Wukuf laèn. Wukuf kèng tèko bâdâ nèng tangghâl 9. Allahumma shalli ala Muhammad. Insyaallah mengkarai. Ya, sebut ada pada. Tangghâlna karena ini ketellasan arè Ahad. Jadi, Yaum Arafah padâ bân Mekah. Yaum Arafah. Kèng ghun ta' bhâreng padâ. Kèng ghun ta' bhâreng padâ. Soal sè ta' padâ, padâ mak sè ta' padâ. Kèng bânnè yau, sampèyan bânnè yau, sampèyan apasa. Sampèyan bânnè yau, sampèyan apasa. Yaum Arafah. Ta' èrèken dâri kodhu bâdâ apolong bân wukuf. Kèng ghun kebetulan sè Arab Saudi, nah, Yaum Arafah, nah, dijelaskan, aduh, kok Yaum Arafah tetep pakai. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Nyaman apa? Ya, tellasan Ahad, kan? Ya, tellasan Senin. Boleh. Bukan. Sebanding. Tak Jumat. Enggak selesai. Di malem tellasan pètra, malem tellasan rawa, malem tellasan rajâ, jhughân du'a, termasuk golonganna du'a sè ètarèma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Terros akhirnya kitab nèka ini, insyaallah malem Jumat polè, polè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bikum fid darain, amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fata'allaman billahi ilman nafi'a, in kunta tatlubu mulka daraini abada. Fata'allaman, maka ajhâr, ngajhi ongghu sampèyan, ilman nafi'a, dâ' èlmo sè manfaat, lillahi, karna Allah Ta'ala. In kunta, lamon bâdâ sampèyan, tatlubu, panèka ngamrè sampèyan, mulka daraini, dâ' karatowan dhisa duwâ', i'tala, sè tèngghi iyâ molek. Bhujur dhunnya, bhujur akhèrat. Bhujur dhunnya, bhujur akhèrat. Panèka lèbât dâri èlmo sè aghuna bân èlmo sè manfaat. Di, kan èlmo nèka tarètan sadhâjâ. Sè nyata-nyata bisa ngèbâ dâ' ka manfaat. Panèka bâdâ tello', ghi. Al-ilmu alladzi yusahhihul i'tiqad. Pertama, èlmo sè bisa mabhâghus akidah. Pastè orèng sè nyarè èlmo nèka harapan kaangghuy dhâddhi manfaat. Bânnè pas nyata manfaat. Coma jhâlânna ampon la lèbât nèng laèn jhâlân manfaat. Maksudnya, jhâ' sakèng sepur lèbât nèng tasèrrè la. Ya, perkara dâpa' ka dâmma sepur jhâlân, pas lopot rè la, pas keluar, umpamanya, nanya, udah ini balang. Ini sè penting, sè penting la bâdâ tasèrrè la, sè penting la bâdâ tasèrrè. Jadi, apa kabbhi mesti lakar la bâdâ nèng iyâ rè la, bâdâ nèng katongkona, bâdâ nèng kennengnganna. Insyaallah, harapan mon bâgiyân dâri manfaat, kan sè maghi manfaatnya Allah, mah. Ta' bisa tantowaghi kalabân abâ' pribadi. Yu'til hikmata man yasha, wa yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Kan napa ka'dinto orèng sè nyarè èlmo kalabân èlmo manfaat? Maksudnya nyarè èlmo sè ngèbâ ka laèn jhâlânna ollè manfaat. Nah. Itu maksud. Yâ, mon èlmo sè cè' lakar nyata-nyata ta' èparèngaghi, èajhârraghi, pas ajhâr, ta' manfaat. Jelas, èlmo sè manfaat yang pertama, èlmo al-ilmu alladzi yusahhihul i'tiqad. Èlmo sè bisa mabersè ka akidah. Pas, wal ilmu alladzi yusahhihul ibadah. Nomor dua, èlmo sè bisa mateppa' ibadah. Ngajhi èlmo fikih. I'tiqad, ngajhi èlmo tauhid. Orèng sè ngajhi èlmo tauhid, ta' khawatir. Asalkan ngajhi ongghu, bhâkal kèngènga sè manfaat. Karena cè' ajhâlân nèng tasèrrè la manfaat. Èlmo fikih, sapanèka jhughân, yusahhihul ibadah. Abâ' kaulâ bân panjhennengngan ngajhi, jhâlân ngajhina cè' la ta' kalowar dâri urusan mateppa'a pangabdiyân, mateppa'a ta'at, ajhâr wudu, ajhâr nyocè najis, ajhâr salat, ajhâr puasa, ajhâr zakat, ajhâr sadhâjâna èlmo fikih. Muamalah, ajhâr jual beli, bân samacem-samacem. Nah, nèka insyaallah bhâkal kèngèng manfaat. Karena cè' jhâlân nèng è jalur manfaat. Wal ilmu alladzi yuzakkil qalba. Sè nomer empa' tadâ' laèn, kaulâ bân panjhennengngan nyarè èlmo sè bisa mabersè atè. Napa? Èlmo akhlak. Kaulâ bân panjhennengngan ajhâr èlmo akhlak. Sopajâ kalabân èlmo akhlak, kaulâ bân panjhennengngan bisa dhâddhi atè sè bersè. Nah, orèng sè ngollè manfaat dâri èlmo panèka, ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi orèng molja è ajunan Allah. Molja kènè' è dhunnya, molja jhughân neng akhèrat. Amin. Amin. Allahumma amin. Terus. Ta'limuhu lillahi khairu ibadatin wa khilafatin wa wirathatin fatawassala. Ta'limuhu, dhinèng morok èlmo sè manfaat, khairu ibadatin, lillahi, karna Allah Ta'ala, khairu ibadatin, panèka lebbi bhâghus ibadah. Wa khilafatin, bân lebbi bhâghus ghâghântèn, wa wirasatin, bân lebbi bhâghus warisan. Fatawassala, ghâbây parantara ongghu sampèyan. Jhâlân sè bisa ngèbâ ka semma'na abâ' ka Ghustè Allah, panèka manabi la sadhâjâna Èator kalabân ponapa sè, èator kalabân ponapa sè ampon èconto'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon lakar jhâ' lakar ta' èparèngaghi, jhâ' sapaksa. Mon sè ta' èparèngaghi, jhâ' sapaksa èlakonè, jhâ' sapaksa èlakowaghi. Dhâddhi bâdâ atoro'a, dâ' ka sè kèra-kèra ngèbâ, mon abâ' nèka ta' dhâddhi sè sala, bhâkal dhâddhi sè dhâgghâ' dhâddhi mangghina jhâlân sè lebbi bhendher, tor teppa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng sè morok, Pak. Dhâddhi, orèng sè ngajhi malolo. Orèng sè morok jhughân, Pak. Apa sè èburukaghi hal sè ngèbâ ka sè ghellâ', oh. Morok sè bisa mabhâghus akidah, morok sè bisa mabhâghus ibadah, morok sè bisa mabhâghus akhlak. Nèka sadhâjâna bâdâ laèn, apa nyamana, maso' bâgiyân dâri kamoljâ'ân jhughân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus. وجه كلام القوم غير مخطئ، ومعلما وقر ولست مجادلا. وجه ngaghungaghi sampèyan كلام القوم, dâ' dhâbuna ulama sufiyin, غير مخطئ, sambi ta' alopotaghi, وقر bân ngaghungaghi sampèyan, معلما, dâ' orèng sè morok, لست مجادلا, sambi tadâ' sampèyan panèka sè mabâ. Mon ngajhi, mon ngajhi, paongghu-ongghu niyat ngajhi. Jhâ' sampè' ngèbâ ngajhi karna kèng ngaparloaghi diskusi, debat, atabâna ngaparloaghi adebat. Adebat tesis Kè Imaduddin. Habib. Imaduddin. Bukan Habib. Bahaya. Lah, apa nih, Habib bisa nih, bukan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon cè' lakar ngajhi, yâ, bâ' ghuru engko'. Apa sè èmolangaghi ghuru, pas lakonè. Ghuru ta' kèra molang sè sala. Ghuru ta' kèra molang sè kalèro. Bân ghuru siap ta' ngajhârin sè kalèro. Pagghun apa sè èmolangaghi tettep sesuai kalabân bâdâna sè, mon abâ'na pernah aghuru, mon kan ghuru mon dhâddhi mangkèn ta' ètemmo ghuru, ta' bisa ka ghuru. Apa polè pon ghuruna kèng Google. Aghuru ka Google. Google. Aghuru ka Google, aghuru ka YouTube. Jhâ' ghuru ta' nyambung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi kalabân bâdâna. Ollè Hasan. Ghuru ngajhâr bi' ghuru. Ghuru polè ngajhâr bi' ghuru. Terros ghuru, ghuru, ghuru. Nyambung ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' mèghâ dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nèka sè bisa kennèng abâ' aghuru. Mangkana aghuru dâ' ka ulama kadhi kasebbhut, ta' osa mujadalah. Napa sè èdhâbuwâghi la toro'. Napa sè èdhâbuwâghi la kala' nèka. Ma' kèya dâ' iyâ, yâ, ta' ollè. Ngoca' ma' kèya dâ' iyâ, ta' ollè. La yufliha qaumun abadan. Orèng sè ngoca' kèya ma' dâ' iyâ. Tang ghuru ma' dâ' iyâ, yâ. Ada orèng santen ta' kèra bhâkal beccis. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Karena bâng-tabâng bâkto. Karena kita usah banyak kedimin, karena sudah pada bermanfaat. Amin. Dan ada ukuran tajam dan adi tengah. Ini si okor, sore muga-muga tetep jalur, muga-muga panjenengan tore, muga-muga panjenengan apangajian tor adzikir nèka, manabi pas ngarebbhâghi kèngèng sè manfaat bân barokah. Amin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ihdina bil huda wa la Amin, amin, amin. Amin, amin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Allahumma shalli amin. Insyaallah sampun polè malem Jumat polè kalabân idin Allah, cuma bâkto kita bisa tentoaghi ka Malaysia karena mungkin kan musim-musim imtihanan. Musim-musim imtihan. Musim imtihan bân kabinna. Penting kaulâ bân panjhennengngan selalu siaga, selalu siap è setiap malem satengnga bulân Jumat, saè bâkto maghrib atau saè bâkto Isya. Bâgi bâktona melalui informasina. Ada acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.